はい、皆様、お時間になりましたので、始めたいと思います。本日はお忙しい中、NGO2030 企画のウェビナー、今何が起きている、USAID の援助停止とその影響を考えるにご参加いただきましてありがとうございます。私は NGO2030 のメンバーで、CW ジャパンの小見野と申します。本日はどうぞよろしくお願いいたします。最初に簡単に NGO2030 に関して、説明させてください。NGO2030 とはですね、有志からなるグループでして、2030年に向けた、日本の NGO セクターの在り方を考えて、ウェビナー、それから、このセクターの改善だったり、変革だったり、そういったイニシアチブを、実行しております。もともとの発端としましては、2015年から17年までにですね、現在 NGO2030 で一緒に活動しております、主要メンバーがアメリカに行きまして、でアメリカでですね、NGO は重要なパートナーである、そういったさまざまなセクターの方の視点を学んだことから、始まりました。日本はなぜなかなかそうなりきれていないのか、そんなことを考えてですね、2018年から有志のグループを結成いたしまして、研究会を発足しました。2019年には2030年を見据えた日本の国際協力 NGO の役割、というレポートも発刊いたしました。そこで我々が述べさせていただいている方向性としましては、3つあるんですけれども、1つは NGO セクターが社会変革のために不可欠な、そして魅力的な業界として認知されること。2つ目が NGO 自らの企画力、巻き込み力を強化して、発信力及び提案力を高めていくこと。そして3つ目が、課題解決を推進するプロデューサーとしての役割が確立及び認知されていることです。このレポートはチャットにもですね、後ほどリンクを貼り付けますので、ぜひ、ご覧いただけましたらと思います。本題に入りたいと思います。今年1月にですね、アメリカの大統領令、によって、USAID、米国、国際開発局への資金拠出が停止されました。それによって支援を必要とする、世界中の人々への影響が今、懸念されております。現在、混沌とする世界の現況を鑑みて、日本の我々もですね、実際に、今回のことが現場に与えている影響ですとか、今後の対応ですとか、共に学んで、共に考える機会が求められていると感じています。そのような思いで、本ウェビナーを企画させていただきました。本日は、International Council of Voluntary Agencies、ICVA の事務局長である、ジェイミー・マンさん、それから、チャーチワールドサービス、事業部副代表である、キャサリン・レバークさん、そして JANIC でシニアアドボカシーオフィサーの堀内さんをお招きしております。また、後ほどピースウィンズの山本さんにもお話しいただきます。本ウェビナーではですね、英語および日本語を併用いたします。ジェイミーさんとキャサリンさんのご発表は英語で話していただきますので、そして堀内さんの発表は日本語で行っていただきます。山本さんも日本語でお話しいただきます。で、本日はですね、Zoom の自動音声翻訳を活用いたしますので、英語の発表の際には日本語が字幕として流れるようにしております。皆さんの画面の右下にですね、字幕ボタン、CC と書いてあるボタンがあると思うので、それで日本語表示をしていただきますと、AI 翻訳ではありますが、字幕が表示されるかと思います。なので、ぜひご活用ください。また、ご質問事項はチャットに入れていただきましたら、質疑応答の際に登壇者へ聞いてみたいと思います。はい。また、本日のウェビナーはレコーディングさせていただいておりまして、後日また公開させていただきますことをご了承ください。はい。それでは、まず、ジェイミー・マンさんより、お話しいただきたいと思います。
Jamie, over to you. Thank you, Takeshi, and thank you very much for inviting myself to represent the ICVA network, the International Council of Voluntary Agencies, some of which you may be members of, and others I have worked with in the past, either in my time in Asia and Pacific, but also in a response with Takeshi in Japan many years ago. So I want to say again, thanks very much for having me. ICVA is a network of, today, around 184 NGOs around the world. And the majority of those, of course, unsurprisingly, are responding to conflicts, disasters, long-term displacement, and protracted crises. Many of which also received USAID support until January 21st, as we know, when they imposed a 90-day suspension, followed by many notice of termination in March of this year. So I was asked, I think, to look at where maybe we may see some opportunities for change in the system, where we may see a better collaboration, perhaps, between traditional donors, UN agencies, and NGOs, both the international NGOs, but also national and local NGOs, and maybe looking more directly at the chances we have before us due to, I think, a very challenging financial perspective. So I'm going to try to keep positive. It's not a very positive environment I work in here in Geneva, Switzerland, where many of these negotiations and discussions are taking place. But I think that lack of positivity is not due to lack of opportunity, and it's just the reverse. So let me start off there. We have, of course, focused on the US government's decision to suspend, withhold, and to change its long-standing leadership on humanitarian support, both in terms of its financing of the majority of large UN agencies, the UN system, multilateralism, but also the NGO community. But let's not forget that it's also taken away a number of those experts that were available to respond to crisis and conflict around the world as well. So the workers, the staff of USAID, not just those in DC, but those around the world, are now lost to our system, and we have to look at what does that mean. On the financial side, it's many of the Western European, if not, I would argue, all of Western Europe, has reduced its financial support to humanitarian assistance, except for maybe, let's say, Norway. Everyone else has already pre-announced 25, 2026, and 27 will see a reduced budget across the globe. So we have two things. We have the immediacy of the US walking away from the humanitarian system, and other donors responding to, if we're looking at Europe, the crisis in Ukraine, the threats of a further expansion, perhaps, of Russian interference, and also the US removal of its support, both at least on the advocacy side, but most likely on the financial side of NATO, and therefore other governments making decisions that we need to support our defense spending, and making a relationship between defense and humanitarian aid, which is a false decision. And I'd be very happy to hear what we hear from the Japanese and the South Koreans, perhaps, which have taken a different approach to many of the European governments when it comes to aligning defense and aid. So I wanted to sort of emphasize a little bit around this global picture and where some of these opportunities I discussed could come from. I think if we look directly at the UN OCHA and its humanitarian reset exercise, the humanitarian reset
is not a Geneva-based exercise. It should be a country-based, and it is a country-based reset of where do people and the NGOs and the UN leadership at country level have an impact to make a change, to make the system more efficient. That is what the reset was intended to do, to take the decisions at country level, to hear what is best for that country response, and then to lift them back up to the global level. Unfortunately, like many global processes, it has done just the reverse. The discussions are taking place in Geneva, New York, and other capitals. And then the country level comes second. So I think the opportunity is for us to, as NGOs, to say, wait a second, let's go back to what the purpose is. And I'm pretty sure that Mr. Tom Fletcher, who is the current emergency relief coordinator and the head of OCHA, is desperate and welcoming of the NGO's voice on this issue. Because we are taking back the opportunity to show that NGOs really are closer to people. We are listening. We have accountability to affected populations. We have our ability to communicate with people and listen to what they say and act upon it in a different way than some of our UN partners. So an opportunity is really to take this dismal financial position to help reset the humanitarian system in a way that works best for people, and ideally will have the secondary benefit of being good for NGOs. I think that one of the questions that I wanted to sort of also put back on the table is, how do we prioritize where we work and how we respond to the needs on the ground with less funding resources? I think there's two things at play here. If we look at the global humanitarian overview, there was an inflated figure perhaps, but we're asking for $47 billion. The reality is, according to all figures, that by the end of this year, we will be lucky if we have 18 billion in the system. So my question back to our UN colleagues is, how do we prioritize what is needed versus what we have traditionally established as our coordinated effort, knowing that we have less than half the money available now, almost a third. So there's a real struggle of where do we see best placed opportunities. And the reality, I think, is that many are now coming to the recognition that international NGOs and national NGOs can partner in a clever way, and we can do so in a much more cost-effective way. And there are many ways in which we've led on these examples. We've led through looking at, as the expression is, as let me not get this wrong, as international as necessary. And I think that we have to keep that in mind as we move forward, to say, are we all needed in this response? Are we all the right agencies at this time? Because there's an opportunity that we see as NGOs that we can take a step back, and we can make sure that local NGOs and national NGOs have the leadership in the response design, which we, if we're honest, is very rare. The second opportunity is to better utilize the limited resources through our pooled fund operations. Some of those may be country-based pooled funds, but more times than not, we look at the START network. We can look at a pooled fund, which is managed in the Sahel, which are the three countries of the Central Sahel, Burkina Faso, Mali, and Niger, where that is almost entirely an NGO-run, NGO-managed, and NGO-delivered pooled fund. In Syria, we've had other examples of positive responses with the aid for North Syria, which is now transformed, of course, into all of Syria as the North and the South have come together, hopefully in a sustainable peace, but for right now in a peaceful way.
But that fund, again, is supported by the donor community and is able to deliver 18 times more effective quality response than the general UN agency pooled fund. And it's not to say the UN does it wrong. It's just they're more expensive, and we have to be realistic about that. So we can find better ways of looking at how do we respond. I know my time is getting close, so I just want to come to the final bit, which are my two points of plea. So what is the role of Japanese NGOs and the Japanese government in this humanitarian rethink or reset of our system as we are faced with more governments of Europe and my own country of Canada and the United States, most likely not changing the direction in the next couple of years? There are two things. The Japanese NGO environment, I believe, has been somewhat missing in voice along this process. If we look to all of the other G7 civil society NGOs on the humanitarian side, I would argue that we hear much more as a collective voice from each one of those countries. And I really encourage Japanese NGOs working on the humanitarian side to add your voice, because your government is adding its voice. And what it needs is that assurance from civil society at the global level. You may have that symbiotic relationship at national level, but at the global level, we really need to hear more. Because at the moment, we are hearing a lot of Western European voices. And I think that is adding fuel to the fire, that humanitarian principles are Western, that our humanitarian system only services the Western NGOs. The reality is it's a much more global approach. And my call to Japan NGOs is the same call I'm making to Pakistan, the same call I'm making to Dubai and the Emirates, is that we really need to have that collective voice from that country. And then that reminds me on the final bit I want to remind you of, and that is that here in Geneva, we have the Japanese permanent mission to the United Nations. I was at a meeting last week where the representative of Japan was very upset that he was the only Asian donor invited to a meeting. And he asked the question, am I invited to represent an entire region? Or I'm invited to represent one of the G7 countries, or I'm invited to represent my country? He asked the question, where is South Korea? Where is the Middle East? Where are the Malaysians, the Indonesians? And I think that it was a message that we have to ask our NGOs as well. We cannot have equality around the table unless we're sitting at the table. So his plea was for the others to come forward on the donor side to say it is not just the US that this world has to listen to. It's not just the Europeans. We all have a say. And I really hope that we can follow that example and make sure that the crucial issues that are coming up in your region of Asia Pacific are not forgotten, because the reset is going to leave behind certain areas of this world because of prioritization of countries. And other than Myanmar and potentially Afghanistan, there won't be much attention on other future challenges in the region if we're not hearing from them now at the beginning of these dialogues and discussions. So that's a big plea I have to you. I look forward to any questions that I may come my way. Over to you, Takeshi. Thank you, Jamie, for your insightful deliberation. I think your intervention really made us think that it's really beyond any of our single organization or region, but it's about the global reset and how can we best contribute to that process is something for all of us to think about. Thank you, Jamie. We'll come back to you with questions later on. Okay, now we would like to turn to Catherine from Church World Service. Over to you, Catherine. Thank you, Takeshi, and hello, everyone, and thank you, Jamie, as well for your reflections. It is really a pleasure to be with you all, and I'm grateful for the invitation. I'd like to share my screen just one moment with a couple of slides to help guide our conversation.
All right. So I am speaking from from New York City, from the perspective of an NGO in the U.S., Church World Service. So I wanted to introduce CWS briefly and then reflect on what we're seeing through our programs and organization worldwide following the policy changes of the United States since January. A bit about Church World Service. We were founded in 1946 by 17 Christian denominations to work in partnership and do what we believed couldn't be done individually. And I think that spirit remains even more important now. And I appreciated so much of what Jamie shared about the ways that the NGO sector and governments can work together and need to work together in new ways in this time as well. And some of our earliest programs were in Asia and including in Japan after World War II. And we're really delighted to work in partnership with Takeshi and his team in CWS Japan. Our mission is to transform communities through just and sustainable responses to these problems that are unfortunately growing in number and severity: hunger, poverty, displacement, and disaster in so many regions. And we work around the world. I won't, go through the slide in detail, but around the world to give you a sense of our global impact. So honing in on the recent policy changes, and I know you're familiar likely with many of these, but we are seeing such dramatic policy change in the United States that it is difficult to describe briefly. And, the news is unfortunately full of many examples of the devastating impact of these reductions. The U.S. Agency for International Development reduced about 83% of its programs. That's about 5,000 of its 6,000 programs worldwide. Some most impacted were those implemented by for-profit contractors, but most were carried out by NGOs like Church World Service, as well as UN agencies. And perhaps many of your agencies as well have worked with USAID funding or partnered with agencies who have. In 2023, the US provided roughly 43% of global funding for humanitarian action. And just one example from CWS in Honduras, we had recently launched a USAID-funded program alongside a local partner named CASAM. That program focused on supporting communities in a part of the northern coast of Honduras near the border with Guatemala. It was a part of the country that was at greatest risk of climate disasters, and this program focused on helping build community resilience. It was an integrated program focused on agricultural training, building weather stations and early warning systems, disaster risk reduction activities, community mobilization, and coordination of national and regional institutions to implement climate risk management protocols and policies. It was meant to be a 5-year program and was just beginning in its first year. And in February, that contract was terminated, leaving the work unfinished and the communities continuing to be at risk. Ironically, that program was also a really good example of both localization, as it was led by a local organization in CASAM with CWS as a sub-grantee, and of migration mitigation, which are both two approaches supposedly favored by conservatives in the United States. And so it's discouraging to see the range of programs impacted, of course, by these significant reductions. And another example you're familiar with, in late March, the head of UNHCR, Filippo Grandi, said that he was preparing for significant reduction in the size of the workforce, but that there was still important work that couldn't afford to continue. They were facing the prospect at UNHCR of 5,000 to 6,000 staff layoffs, which would impact service delivery for refugees worldwide. And in recent years, the US has provided roughly 40% of the funding to UNHCR, WFP, and IOM. And unfortunately, those reductions didn't stop with the 83% reduced in February and March. The United States has faced criticism for not doing enough following the massive and deadly earthquake in Myanmar. On April 4th, asked by the BBC why the US had not meaningfully responded, as it routinely had to past disasters, our Secretary of State, Marco Rubio, said, "We are not the government of the world."
And then on April 5th, the Associated Press reported that 3 USAID workers were laid off while in Myanmar to assess the response and options following the earthquake. Later in April, the World Food Program indicated that the US government was planning to cut some of our remaining programs, and in this case, received termination notices for funding for vital food aid in 14 countries. And WFP indicated if implemented, this could amount to a death sentence for millions of people facing hunger and starvation. The United States had been the largest funder of WFP, providing $4.5 billion of last year's $9.8 billion budget. The cuts go beyond USAID as well into other programs supported by the US government. In Cairo, CWS had partnered with St. Andrew's Refugee Services, or STARS, for more than a decade, with support from the State Department's Bureau of Population, Refugees, and Migration. STARS is a refugee-led organization that provides a huge range of services to tens of thousands of refugees each year in Cairo. That includes legal, educational, psychosocial support, and includes also a large number of refugees fleeing the war in Sudan who were recently enrolled in programs in STARS. Late last month, we were notified that this contract with the State Department was terminated. And although their work at STARS will likely continue without US government funding, it is a significant funding reduction for them and will require significant reduction of these life-saving frontline programs. Like in Egypt, we've also operated or supported programs for refugees in Indonesia's capital city of Jakarta. Those included programs for unaccompanied children, as well as refugees to school and helping refugees connect with schools and health services. And the pause or effective termination of the US refugee admissions program has also led hundreds or tens of thousands of refugees worldwide scrambling for service and stability in countries where they thought they would be only temporarily, including many who were booked for travel and whose travel was canceled at the last minute. In last federal fiscal year, the US resettled over 130,000 refugees and special immigrant visa holders. So this is a grim state of play and echoes what we've been discussing so far, just the challenges. But I think there are also opportunities in this moment for the international system as a whole, for Japan and Japanese civil society specifically. So I'll reflect on those briefly. The United States withdrawal from our traditional leadership program and position in foreign aid and global humanitarian efforts is leaving a massive vacuum that other nations will have to help fill, that we hope the United States will return to as well. For context, in 2023, the US provided, as I said, 43% of global funding for humanitarian action and 40% of the budgets of key UN operational agencies. The US was also the largest provider of foreign assistance, with Germany as second, but Japan is third. So it's also important to note, I mean, we're speaking about the detrimental impacts of the US withdrawal, of course, but we are also asking other, in this setting, recognizing that other governments will need to continue to do work they've already been doing. So it's not an absence of other participation. Health-related programming, we believe, will be particularly hard hit given the US decision to end our membership in the WHO, cease most USAID health programming, and radically reduce US support for global efforts against HIV, TB, malaria, and pandemic threats. Climate adaptation, resilience building, early warning, and loss and damage funding are also areas where the US is retreating. And despite repeated assurances from the Trump administration and the Secretary of State that life-saving humanitarian programs would continue, many have in fact been terminated, and those that are still active are not being provided with funding in a consistent or predictable way. Needs are likely to grow in spaces where Japanese NGOs are already working, such as in disaster risk reduction and humanitarian responses in Japan and across Asia. The lack of significant US response to the earthquake in Myanmar is a tragic example of this. But unfortunately, we know that disasters will continue to strike, so that Japanese NGO sector may need to prepare and strategize for how to address these gaps. Needs will also grow in the sectors where the UN entities have traditionally worked. For example, the international effort to sustain more than 1 million Rohingya refugees living in Cox's Bazar,
per UN Secretary Gutierrez Cox-Bazar, he's called ground zero for the impact of these cuts, warning of a looming humanitarian disaster if immediate action is not taken. And so to conclude, the actions that we believe the actions of the Trump administration have taken since January 20th are severely impacting NGOs, UN agencies, and most importantly, people and communities worldwide who are facing some of the largest challenges in our world. And it's really encouraging to be with you all today, speaking again from a US NGO perspective, to know that, that there are people around the world who continue this work. And speaking as an American in this context, I do apologize for, recognizing that we are part of a global family and see our connections internationally. And we just emphasize that Church World Service here and many other NGOs in the United States as well are doing all that we can to oppose these indefensible cuts, including mobilizing American voters. And CWS has been a part of a litigation against some of the government actions as well. So we press on and appreciate your partnership and solidarity globally. Thank you. Thank you, Catherine. And thank you for also painting the picture of the huge vacuum that this action is also going to leave behind. And something that I've also learned in the disaster risk reduction field is that every impact cascades and then leads to another negative impact in the society. And so that's something we probably need to be mindful of more and more. Thank you, Catherine. Aoi? In Canada at the moment. Over to you. You'll speak in Japanese. はい、ご紹介ありがとうございます。国際協力援助センタージャニックの堀内と申します。私は、ジャニックは国際協力 NGO のネットワーク組織で、今日ウェビナーに参加されている皆様の中にも、加盟団体の方がいるかもしれませんけれども、たくさんいるかと思いますけれども、ジャニックでは、今回の援助削減に関して、会員向けのアンケートというのを実施いたしました。その結果について、私からご報告をするとともに、今まで、ジェイミーさん、キャサリンさんから、ご紹介いただいた世界的な状況に対して、グローバルな市民社会がどのように声を上げているのかということと、それに対して、日本の市民社会がどう参加できるのかといったことを、どう力を合わせて、この課題に取り組むことができるかということをお話ししたいと思います。私もスライドがありますので、今、共有をいたします。はい、こちら見えているでしょうか。これはですね、各国の援助方針変更に関わる NGO の、日本の NGO の延期アンケートというものの結果をまとめたレポートで、これはすでにジャニックの会員の皆様には、お送りしているものですけれども、改めて今日ウェビナーで、の依頼をいただきましたので、ご紹介したいと思います。こちらの趣旨はもうすでに皆さんご存知の通りかと思いますけれども、3月21日から4月1日までの間、12日間、実施をいたしまして、ジャニックの正会員、この時ですね、123団体、いましたので、そこの、123団体を対象にアンケートを実施し、30団体の皆様から回答をいただきました。回答率は 24.3% ということです。で、結果概要を4点にまとめております。で、結果としてはですね、その123団体のうち、USAID から直接支援や委託を受けている団体はありませんでした。しかし、パートナー団体の支援が停止されたということがたくさんケースとしてありまして、様々な事業の変更ですとか、スタッフの解雇、国連機関との連携機関の創出といった影響が出ております。この後はですね、ピースウィンズジャパンの方にもお話しいただくので、そのピースウィンズは直接支援を受けているというふうには承知をしておりますけれども、ぜひそちらまたご紹介いただければと思います。で、そのパートナー団体が実施している事業のうちですね、学校給食とか、予防接種、HIV 治療薬の配布、緊急食料支援ですとか、保健、給水、マラリア対策といった事業が停止、または影響を受けているという紹介がありましたし、具体的な地域ではですね、カンボジアでの職業訓練プログラムや教育プログラム、東ティモールでの栄養プログラム、そしてシリアでの食料配給や給食、およびバウチャーの配給、で、ウガンダ、バングラデシュ、ミャンマー等での支援というのが停止していますと。
で、こういったアメリカ政府や、その他イギリスの政府も援助削減を発表しておりますし、実はオランダですとか、ドイツですとか、フランスといった、ドナーも援助の金額を減らしているという政策をここ数年、続けているんですけれども、そういった世界的な援助削減への対応策として、どういうことを考えていますかという質問に対しては、団体として、食料支援を強化していくということですとか、先ほども紹介がありましたけど、国連に対する拠出金もかなり削減されたので、例えば国際保険でいうと HIV 治療薬の配布というのが、停止しているというところに対して、それを、日本の団体、日本の NGO が保管するということを考えているといったことですとか、民間資金ですね。これまで政府資金等を中心に活動していたところを広げるということで、民間資金など他の資金源を獲得することを考えているということ。また、政策決定者に働きかけ、アドボカシーをしていくということ。で、そして、今回のようなネガティブな影響に関する情報を収集することということが挙げられました。で、さらにですね、こういった援助政策の変化を踏まえて、これからの日本の開発協力ですとか、ODA 政策がどうあるべきかということに対して、自由に、記述をしていただきました。そうするとですね、これすみません、非っていうのがですね、受け入れですけど、援助を受ける国と、顔を見える関係の強化ということを含んだり、支援をさらに強化していくべきであるということですとか、世界的にですね、多国間、主義というのが後退しているというふうに言われておりますけれども、国際協力や ODA というのはまさに多国間協力、多国間協調の象徴でもありますけれども、そういった、マルチラテラリズムの強化ですとか、国際協力の必要性について、もう少し、多くの人に知ってもらうような広報ですとか、既存の支援者とのコミュニケーションというのをより強くしていくといったことを挙げられておりました。また、公的ドナーに限らずですね、民間財団も開発協力のための資金というのを提供しているわけですけれども、そういった民間団体、民間財団ですとか、他国のですね、援助方針に影響を及ぼすような日本政府が指導的な役割を果たすべきといったことが挙げられております。で、この後、ちょっと、これは回答はですね、この後リンクをお送りしますので、また詳細はご覧いただきたいと思いますけれども、この事業の停止ですとか、USAID の、削減に対する影響というのは、かなり具体的に、記述をされておりますので、こちらをぜひ後で、ご参照いただきたいと思います。で、後半はですね、What's next ということですけれども、この後、日本の NGO セクターとしてどうしていくべきかということで、まさにそのジェイミーさんから日本の市民社会もグローバルの市民社会と一緒に、声を上げてくださいという提言がありましたけれども、まずですね、このアンケート結果を外務省に対して、提示をしたいなと思っております。で、特にですね、外務省の、NGO の窓口となっているNGO 協力推進室との意見交換というのを近々予定をしております。また、各国のですね、日本の NGO、日本の団体が各国で活動している状況のマッピングですとか、今回、援助の削減が起こったことによって、セクター全体としてどういうふうな影響が起きているのかということを、例えば学術関係者ですとか、研究機関と連携して追加で調査をして、やはり事態を明らかにするということが必要かなというふうに思っておりますので、そういったこともできればというふうに考えております。で、3つ目がグローバルな市民社会と協力した政策提言ということで、これの後、1つだけ具体的なものをお伝えしますけれども、実は近日中にですね、OECD の加盟メンバーによる、2024年、歴年ですね、2024年の1月から12月までの、援助の総額というものを統計が発表されることになっております。で、これは2024年なので、そこまで今回の大きな影響が現れているわけではないんですけども、ここ数年の援助の推移というのがわかるかと思いますし、それに対して、グローバルな市民社会が声明を出すことになっておりまして、それがここに書いている OECD-DAC CSO レファレンスグループというものなんですけども、このOECD-DAC に対して働きかけを行う市民社会の方々が、
2024年については今後提言を行う予定ですけども、2025年、来年ですね、来年の今頃は、まさにこの援助削減の影響がもろに数字に出てくるということですので、これに対する働きかけということも今後あるかと思います。直近でですね、この2番の学術関係者や研究機関との連携した追加調査について、ちょっと一つだけセミナーをご紹介したいと思いますけども、今週の土曜日ですね、4月19日に、東京の法政大学において、国際開発学会の方を中心に、この USAID の解体をどう受け止めるかと。日本からの視点と論点といった、緊急セミナーが開催をされることになっておりまして、こちら参加申し込みがまだ受け付けられておりますので、もし、近辺にいらっしゃる方がいれば、ぜひこちらを申し込みいただくと良いかと思います。申し込み締め切りが18日までということになっております。で、じゃあ、グローバルな市民社会による政策提言というのはどういう場合があるかということですけれども、シビル7というですね、G7 サミットに対して政策提言を行っているグローバルな市民社会があります。2年前の G7 サミットは、日本の広島で開催されまして、日本の市民社会関係者の皆様、多く政策提言に関わってきたかと思いますけれども、その翌年がイタリア、そして今年2025年はカナダがG7 の議長を務めておりまして、それに対するグローバルな市民社会の働きというものが、このシビル7です。で、私が現在カナダのオタワにいるのはですね、今回の、C7 による政策提言書を発表する機会である C7 サミットが開催されるからなんですね。グローバルな市民社会による政策提言ですけども、その議長を務める国の市民社会が中心となって、C7 が運営されております。今年はカナダのネットワーク NGO であるコーポレーションカナダという団体、JANIC のカウンターパートになっている団体ですけども、コーポレーションカナダが中心となって C7 を運営しておりまして、ワーキンググループが4つあります。気候、エネルギー、環境、経済正義、人道行動と平和、そして持続可能な開発という4つのワーキンググループが設置をされて、今日カナダ時間でですね、14日と15日に、開催された C7 サミットで、政策提言書等をカナダ政府に、提出をいたしました。こちらがその時の様子の写真ですけれども、ちょっとこれ見えますかね。はい、C7 サミットで政策提言書を受け取る、カナダの G7 シェルパを務めるシンディ、さんという方ですね、の方が、C7 サミットで、受け取ってスピーチをされておりました。で、今ちょうどですね、カナダは総選挙期間中でして、実は2週間後の4月28日が、その投開票日なんですね。ですので、このいわゆる政府の一員であるこのシンディさんも、なかなかその公の場で、発言をしにくいという、結構明確なルール、規制があるということで、そんなに具体的に、踏み込んだ話はなかったんですけども、やはり市民社会との対話の重要性については強調されておりましたし、なんとかその多国間主義の後退というのを防ぎたいというような趣旨の発言はされていたのが印象的でした。で、この C7 の中に、経済正義ワーキンググループがあるんですけども、そこのですね、政策提言書の中に、ODA に関する内容がありまして、ちょっと一部こちらに抜粋をしておりますけども、ODA というのを、貧困削減ですとか、不平等の、対処に対して、もともとの目的を改めて、立ち返るべきといったことを提言をしております。こちらですね。で、そのODA を、例えば GDP の 0.7% を先進国は拠出すべきといった国際合意があるんですけども、それがもう守られておらず、後退されているということに対して、しっかりコミットメントをすべきといったことを提言しておりますし、新たな資金調達メカニズム、例えば国際連帯税といったものも導入すべきということを提言しているということです。はい、ちょっとひとまず私の発表これで以上となります。ご清聴ありがとうございます。はい、堀内さん、ありがとうございました。それでは本日ご参加いただいておりますピースウィンズの山本さんからも共有いただけるとのことでしたので、お願いできますでしょうか。はい、よろしくお願いします。はい、私も画面共有するんです。画面共有を無効にしましたで出てきますけど大丈夫ですかね。画面共有できるようにしていただけますか？はい、今どうでしょうか。いけますね。はい。
これで見えてますか？はい、見えております。はい。では、ピースインジャパンの山本と申します。海外事業全般を統括しております。ピースインジャパンは、日本の団体ではあるのですが、今回 USAID の資金凍結を直接多分受けている唯一の日本の NGO ではないかと思われますので、具体例として、一つのエグザンプルとして、私どもの、なんていうんですかね、経験を共有させていただければと思います。私自身も先週までアメリカのワシントン DC に出張しておりまして、この件に関わる情報収集であるとか、関係者の調整などを行っておりました。ここは先ほど、カトリーンさんがいろいろお話をされていたと思いますので、大枠ははしょります。私どもが直接受けたものとしては、ここに書いてある2つ目ですね、1月27日までに、USAID の事務局や国務省の方から90日間の活動停止について直接連絡を受けていて、でその後は2月の26日ですね、私どもの実施している事業についてのターミネーションノーティスというものを受け取っております。で、その後、USAID から全事業についてのオーガニゼーショナル、組織的な評価、あるいは事業の評価に関わる、その詳細な調査みたいなものの依頼があり、その調査も受けております。2月26日の、事業解約の通知から3ヶ月、6月の26日までに事業終了をして、すべての報告書であるとか、資金面であるとかというものをすべて整えないといけないということで、今はちょうど作業をしているようなところでございます。今、活動、終了中というか予定となっているピースインズジャパンが実施している事業、この3つが主だったものなのですが、3つ合わせて年間4億円程度になる想定です。1つ目がイラクで国務省の PRM というのは、Bureau of Population Refugee Migration という難民移民局みたいなところですね。からの資金支援で行っているシリア難民と国内避難民のための事業でございます。でこちらはシリア、イラクで活動している日本の NGO たくさんいらっしゃると思うので、そのシリアの内戦を受けて避難している方、あるいはイラクでのISIS の IS の侵攻を受けての避難民の方などに対しての支援、人道支援を提供していて、で今は、その方々の自活に向けた職業訓練であるとか、就労支援であるとかというものを実施しているような事業内容でした。2つ目の活動は、日本国内で実施している USAID からのご支援を受けて実施している防災の事業です。こちらは、例えば、お互い、日本は災害多発国なので、それぞれの、とはいえ災害のなんていうんですか、一番最初に対応していかなければいけない、それぞれの地元の人が全員経験を積んでいるわけではないので、お互いの経験を共有したり、学び合いをしたりしながら、防災力を全体として強化していくというような事業を実施しておりました。3つ目がケニアで実施しているユニセフの事業で、このユニセフの事業もアメリカからの資金提供を受けて、ユニセフとパートナーシップを組んで実施している事業になります。でこちらは衛生環境の改善にかかる事業でございました。この3つともそれぞれ一時停止の依頼を受けて一時停止をし、終了の告知を受けて終了に向けて活動を整理しているというような段階です。で実際に何をやっているのかというようなことを簡単に説明をしますと、私どもがというよりは多分
告知を受けた皆さんが同じようなことをやられているんじゃないかと思うんですけれども、一部の団体は受けたその日にすぐ停止して、スタッフもその日で全員解雇というようなことをやられていて、私どもの現場でもそういうようなお話を複数聞いておりました。で、私どもの対応としては、2つ目が一番現実的で、現地の法律、例えば労働法があったりとか、NPO 法があったりとか、そういうようなことがありますので、それに合ったスタッフの解雇手続き。例えば、イラクは、スタッフを解雇するにあたっては、大量に一斉に解雇するにあたっては、事前に、労働局と NPO 局に届け出を出て、こういうことを予定しておりますということで、向こうからの OK をいただいてから解雇手続きを開始するというような法律が決まっておりまして、でそういう手続きを踏んだ後、30日の解雇予告通知を出し、解雇をするというような手続きの今、最中となっております。で、提携団体とのパートナーシップ事業であるとか、事業の建設であるとか、調達であるとかを委託していた業者の方々に関しての解雇等の手続きも現地の法律に合った形で進めているような状況です。で、3つ目の、他の助成金とか自己資金を活用して事業をなんとか継続していこうというような動きもございます。例えば日本国内でやっている防災の事業というのは、その学び合いは、例えば規模を小さくして、あるいはオンラインで、あるいはオンラインかな行ったり来たりすることを減らしたり、参加者を減らしたりしながら一定度、授業の継続ができないかということを模索し、具体的に実施したりとか、あるいはお互いに費用を折半したりとかというようなことも含めて、小さくなりはしつつも継続というようなことを考えています。一部はどうしても全てを継続することは難しいのですが、そのようなことを考えております。ケニアの衛生事業についても、こちらはヨーロッパからの資金事業で同様の同様ではないんですね。衛生事業を実施しておりまして、でそちらとの協議の末、そちらの事業に、ユニセフ事業の、一部でも、なんていうか予算変更、事業変更をしながら、活動が継続できるような調整と、努力をしているところでございます。それにしてもっていうんでしょうかね。私どもが直接のなんていうか、パートナーシップを組んで、アメリカ政府から資金を受けているのはこの、3つの事業だということではあるのですが、他にパートナーシップを組んでいる国連であるとか、あるいは一緒に現場で事業をやっている、欧米の団体の皆さんとかが、かなりの事業規模縮小であったり、スタッフさんがいなくなったり、っていうようなこともあり、私どものこういうその対応のみで、継続できるか、支援がどうなるかというようなところはまだまだ不透明だなと感じているところです。はい、以上になります。ありがとうございました。山本さん、ありがとうございました。Jamie, Catherine, there is a question that we have received, which is, in light of the recent cuts in bilateral donor aid, particularly from the US, how can we work together to innovate our approach to delivering humanitarian and development assistance? And I would like to add a little bit of that, Jamie, to you. You mentioned about localization. So how is localization also critical at this time? And for Catherine, I also would like to add a little bit of this time is really significant blow for refugee protection. So what's next for the refugee protection for the people in need? What shall we do more and more of? So first, Jamie. Okay, thanks, and thanks for the question. I'll start by saying if I had the answer to what is that, I would patent it and sell it back to you and charge you money for it. I don't know if anyone has the answer to that question on how we can be better innovative
and resilient and weather the storm that we're all in the midst of. But I mean, I think there are ways that we can be better, right? So innovation often means that people look, particularly in our sector, to technology. We don't need new technology to be innovative. I think we could start off by something that ICVA, my organization, has been forcing onto the agenda now for about 14 months, and that is honesty with each other and in partnerships. If we could just be honest, that is already getting us much further ahead. And I'm afraid that as we heard from Catherine, as we heard from our colleague from Peace Winds, there is a pushback on honesty. And even as our colleague in Janic is sitting there in Canada, I do not envy him, because he has the inevitable position to look at how do you convince someone, particularly at governmental level, that 0.7% of GDP is not a lot of money, when we know that the UK is going back to 0.3, where Canada has never reached 0.7, where, you know, our friendly neighbors in Norway, Sweden, Switzerland are moving backwards. So I think we have a lot of realities that we have to be confronted with honesty. So I said that the Grand Bargain, if you don't know, I'm very happy for you, but the Grand Bargain is a platform where governments, UN, and NGOs of national and local come together. A couple of weeks ago, there was a discussion where I think many of us felt there was, what was the term that the first Trump administration used? Alternative truth? I think there's a lot of alternative truth being spoken, because people don't want to say where their challenges are. And I think that that is innovative right now, and that's what's needed, is honesty, truth, and it may not be comfortable, and that's also okay. We can put ourselves in uncomfortable positions as long as we're being transparent, I think, and we will find the collaboration out of that honesty. On localization, it's an unimportant word, because all it really means is looking to play who is best placed to answer the needs on the ground. Sometimes it is a local NGO, sometimes it's a national NGO, sometimes it's an international NGO in the immediate time, handing over, and sometimes it's a collaboration across all. And I think if we go back to the example we heard about Myanmar, the devastation of the earthquake is sadly not new to that country. I remember being there for Nargis. I remember being there for a cyclone that luckily passed and went into Bangladesh. I remember being in a time where post-election violence was a challenge for the country. And then, of course, the removal of the elections and the establishment of what we have today. So the country in itself has gone through a lot, but the Myanmar NGOs are resilient. Myanmar NGOs will find a way forward. Myanmar NGOs will also tell us how best they need us to support them. Right now, we know that the earthquake response is a real problem. Many international NGOs are having their money stopped at the bank level, not even reaching into country. So I think we have to find ways that we can say, okay, so where is the challenges? I spent the last couple of years in the Middle East, where you weren't allowed to use, let's call them money exchanger, because the government that was giving us the support didn't like it. The local communities couldn't understand. Hawala is the use, is very common. It's how people transfer money to families. It's not illegal. It's not any less transparent. But because it's unknown to our donors, it became a big issue. It took our local partners to describe the issue much better than we could, and much better in reality. So I think, and they also changed the system of the Grand Bargain. They finally broke the nut on the Hawala issue. But I'm trying to get to the point that honest partnerships are innovative in 2025.
that might be a sad indictment of our system, but it is the reality. And I really encourage going back to what we said. Japanese INGOs, national NGOs need to have that collective voice through JANIC and through others to the Japanese platform to really push forward, to be heard and to take the space that is already yours. It's an empty seat waiting for you. So I really encourage you to do that, and that would be innovative. Thank you, Jamie. Appreciate it. Catherine? Thank you. Well, I think the answer of honesty really applies in the refugee context as well. And so speaking about refugee protection in this context, I think, for a long time, it has been clear that the three durable solutions of repatriation, of local integration, and resettlement are insufficient to meet today's complex and increasingly dynamic drivers of migration and refugee crises. But I think that the U.S. and other countries' limits on refugee resettlement and broader departure from humanitarian assistance will only make that worse and more clear. And so I think, innovation in refugee protection and really the needs of the moment, I think would demand two things come to mind. One is the continued partnership with and growth of partnerships with refugee-led organizations, connecting not just to, again, the kind of localization agenda and buzzword. Jamie, I like how you've described what localization really is, but to say that, it's a recognition of the capacity of refugee-led organizations and of refugee communities themselves to offer protection and support to refugee communities, and that those have often been overlooked in the refugee protection space for all of the reasons that local partnerships are overlooked in development and humanitarian assistance, but also because of the predominant role that states play in refugee protection and need to continue to play. So the second there is, in addition to partnering more with refugee-led organizations, I think it's time to reconsider what local integration means and looks like, and ask as governments, and then push, and for the NGOs and civil society to demand our governments consider how more robust and meaningful and durable protection can be offered by countries in which refugees currently are, and how burden sharing in this context means more than just funding and more than just resettlement, and what that looks like perhaps at a regional level as well as at global levels. I've appreciated the Japanese government's interest in resettlement and promotion of refugee protection and rights, even at a relatively smaller scale than some of the other resettlement countries. But I think that continuing that leadership, for example, but also thinking through, well, what does it look like in this context to meet the Rohingya refugee needs, for example, or some of these like more large and complex refugee crises. I think that challenging some of the tools that we've used in the past both is necessary and is the only kind of avenue forward, given the limitations of the system as it pre-existed January 20th, but also certainly now, given the US's role. Thanks. Thank you, Catherine. For Japan, there's also a discussion and interest in the society about the alternative pathways. And so education, also work opportunities, international work sourcing. There are many colleagues who are also working on it. I think we can do more and more of that. Horiuchi-san, I also want to come to you that it's being said about the importance of advocacy, collective voice. How can Japanese NGOs add our voice better? And you're right there in the Civil 7 meeting in Canada. How do you see, from your perspective, how can Japanese NGO sector do more of this collective voicing in these key platforms? はい、ありがとうございます。私もですね、2つ方法があると思っていまして、1つはその国際的な会議、市民社会の会議、シビル7ですとか、先ほど紹介したダックシエスレフェレンスグループ等の
情報に接して、一緒に声を上げていくということ。で、これはジェイミーさんからも繰り返し提言されていて、JANIC ですとか、ジャパンプラットフォームですとか、Ngo2030 ですとか、様々なネットワークで、勉強をしたりですね、情報交換したことをしっかり外に出していくと。で、それを政策決定者ですとか、行政に対して伝えていくということが大事かと思います。で、日本のこの2025年という文脈を考えますと、直近で、7月にですね、参議院選挙が予定されておりまして、全国の選挙区から議員が立候補することになりますので、そういったこれから参議院になろうという議員に対してですね、国際協力の重要性というものを確認する、もしくはその他支持を取り付けるための、ロビーイングですとか、政策提言キャンペーンということができればなというふうに思っております。もちろんそれは参議院がある東京だけではなくて、当然ながら全国各地に、議員候補がいますので、そういった方々に、しっかり声を届ける。そして、国際協力 ODA というものを改めて支持して、もらうような候補を少しでも多く国会の場に送り込もうというようなキャンペーンができるかなというふうに思っておりまして、ちょっとそういったことを考えたいなと思っています。はい、堀口さん、ありがとうございました。若干時間をオーバーしてしまいましたが、あっという間にお時間が来てしまいまして、本日はジュネーブからジェイミーさん、そしてニューヨークからキャサリンさん、カナダから堀内さん、そして日本、からは、山本さん、ありがとうございました。この問題に関しては今日のウェビナーで答えが出るようなものではないと思いますけれども、いくつかクリアになっているな、論点がクリアになってきているなと思いますのは、この問題は本当にその世界全体の問題でして、支援セクターのリフォームに関しても世界的な議論が始まっているということですね。で、それに対して日本がどう関わっていくのかっていうのが求められている。そしてまたアドボカシーの重要性がより高まっているということがリマインドされたかと思います。また我々が見ているアメリカ政府の拠出金の停止によって現場で起こっている今起こっていることっていうのは短期的な影響で終わるわけがない。これは連鎖する悪影響がどんどん出てくるのが当たり前の話で、その悪影響を受ける中での人道支援にこれからなっていくこと、というのを、日本の援助関係者っていうのは認識すべきということですね。そしてそういった影響を受ける現場っていうのを鑑みながら、現地の力を最大化していくローカライゼーション、それを、より効果的な支援に向けてどう戦略的に展開をしていくのか、そういったことが日本の社会には求められているのかなという気がいたしました。もちろんこの他にもたくさん論点があると思いますし、これからどんどんこのディスカッションを続けていかなければいけないと思います。そして、日本がこの世界の中でですね、責任のある国として、支援を展開できていけるように我々 NGO セクターも議論を推進していきたいなというふうに思います。皆様もお忙しい中、本日はご参加いただきましてありがとうございました。チャットに入れさせていただきましたが、本日のアンケートのリンクがございまして、ぜひ、お答えいただけますと幸いです。で、この後は、レコーディングを停止いたしまして、放課後トークといたしますので、ご忌憚ないご質問等もしていただけるかなというふうに思います。はい。Okay, so this is the end of the recorded section of the webinar. Thank you, Jamie. Thank you, Catherine. Thank you, Aoi. And also Yamo-san. Thank you so much for your valuable contribution in this webinar. Appreciate it. No, thanks a lot for the invite. Great. Thank you, Takeshi. Thank you.